Абаканнаң килгебіс. ХакНИИЯЛИ-ның. Пістің экспедиция, улуғ частығ кізілернең чоохтасчабыс. Хайди чуртапчалар, мының алдында чон хайди чуртаҷаң. Пірее ниме чоохтап пиріңер піске. Пірее ниме бе? Мына піди пасталадыр чоохтазығ. Хызыл Хырыс суғ аалның чуртағҷызы Нина Тюкпиекова аалҷыларны сахтабаан, че килген чонны чуртына кирерге маңзыраан. Пілдістіг полған, ууҷаның ӱлесчең пілістері пар. Пу тың хакас аалында тӧреен кізі пос чонының кибір-чозахтарына ам даа тудынча, аның тонанҷығы даа аннаңар киречілепче. Хакас кӧгінең ол позы тігіп-чазап пілче. Істезіг институдының учёныйларына мындағ тоғазығлар уғаа киректір. Чыылған материаллар хоостыра хакас чонның пазылбин пӱткен чайаачызынҷа, тілінҷе паза литературазынҷа істезіг тоғыстары пазылча. Сағам олар асхынахтар. Пу материаллар, мин сағынчам, идӧк туза полар этнографтарға. Ноға даңар, пістің чонның прай ниме палғалыстығынза, я. И піс кізінің хада чоохтасчатсабыс, піс кізінің сӧӧгінеңер, я, хайдаң сыххан, хайдағ кибірлерге тудынған, хайдағ чозахтар полған аалда, постың аалында. Ол ниме прай сығысча, тус ла кирек. Істезіг институды мындағ чорыхха пастағызын на сыхпады. 2016 чылда Россиядағы гуманитарный істезіглер чыындызының грантына Асхыс, Таштып аймахтарында хакас чонның фольклорының сарыхтары пічікке кирілген. Пӱӱл ХакНИИЯЛИ-ның учёныйлары Россиядағы килкім істезіглер чыындызының грантын утып алғаннар. Аның хоостыра учёныйлар прай пис кізі июнь айда Пии аймаанзар чорыхха сығыбысханнар. Хакастар чуртапчатхан ааллар хайығға алылғаннар. Экспедицияла 500 000 салковай кӧріл парған. Ідӧк істезіг тоғыстарын апарарға ӧнетін тиріглер алылған. Ӧӧнінде улуғ кізілер пістің чоохтазарға хынчалар. Олар полған тустаңар чоохтирға хынчалар. Пу чир-суғ аттарынаңар, полған нимелердеңер, пірее нымахтар, мындағ кип-чоохтар пазып аларға киліскен. Хакас чонның фольклорын алза, алыптығ нымахтар ысчатхан алай кизектерін дее пілчеткен кізілер табылбаан. Тахпах салчатханы тізең удаа учураан. Прай чыылған материал пічікке киріл парған, оларның хоостыра наука статьялары пазылар. Пу пілістер соонаң пасхазына даа уғаа тузалығ поларлар.